Apakah pakai behel di gigi sah wuduknya dan apa hukumnya? Ya, dua boh. Pertama, ureueng ka geubeureukah igoe. Na bèk iplueng igoe. Ya, geubeureukah han kawat. Ya, bahasa halus behel. Ya, bahasa kasa peue, ka geubeureukah igoe. Ya. Man geumodif bacut, geuboh ijo-ijo, geuboh itam-itam. Ya, nyan geumodif. Ka. Ék trok ie seumayang bak gigoe nyang ka iduek behel. Mungken meunoe pertanyaan jih, arah jih lagèe nyan. Meunoe. Óh tatueng ie seumayang, wajéb rhah muka. Wajéb rhah muka. Óh tamanoe junub, wajéb rhah muka. Meunyoe bak masalah boh hadah, manoe ataupun berwuduk, babah nyoe, nyoe geuanggab batén. Hana wajéb putôh ie dalam babah. Teumasok dalam babah adalah gigoe. Tapi meunyoe babah meunajih, wajéb peutrok ie lam babah. Babah ka meunajih, miseue najih gusi, ataupun tapajoh najih, nyan wajéb rhah babah. Kiban cara, walau deungon kadang-kadang payah tamubalaghah. Pasoe ilée babah teugok, ka tangah. Nyan taulée, nyan ngon taulée, nyan ban taula-ula meupadub goe, nyan ban ka suci babah geutanyoe. Apakah ék trok ie uduk bak yup gigoe? Meunyoe uduk teukeudi hana trok, hana peue-peue. Tapi meunyoe rhah najih, nyan payah peutrok. Payah peutrok. Pertanyaan, ék trok ie teuma jimiyueb behel bak gigoe nyan? Nyan mungken jawaban nyoe nyang leubeh pas. Bak ureueng pakai behel, lôn hana lôn pakai. Ha? Jadi ôt na reunggang antara behel nyan deungon gigoe. Peu kheueh meulem, peu kheueh padat, han trok ie, nyang untuk jeuet tameusuci beutrok ie nyan, ka. Meunyoe gigoe ka meunajih, nyoe lôn tuan hana lôn tuan tuan jaweueb. Ya, nyang jeuet lôn jaweueb peue, meunyoe peusuci najih, wajéb peutrok ie, meunyoe gigoe meunajih, wajéb peutrok ie bak gigoe-gigoe. Ék trok ie ngon behel, hana lôn tuan tu'oh. Nyan mungken ureueng pakai behel leubeh geutu'oh. Karena pakiban keadaan behel, ka meunan. Nyang keudua, peue huköm pakai behel? Nyang peue sunat pakai behel? Ataupun wajéb, ataupun kon sunat, kon wajéb. Ya, meunoe. Meunyoe geupakai behel keu lagak, keu lagak, karena beureukan agak, watée geukhem awai deuh igoe bacut, ureueng tu. Ya, nah, ya. Ataupun meunyoe, pokok jih leupah jih ukeue beu. Ngon idong meuseu leupah igoe bacut ukeue. Ya. Sehingga geupakai nyan mangat iwoe u dalam. Mangat lagak. Meunyoe keu lagak, nyan peue muphom, hana lagak nyang ka Allah bri. Nyan hanjeuet teungku, dosa geuh, muzayanah, peue kheun, untuk mukhayalah, keu lagak, keu meugah, ataupun keu lagak, nyoe hanjeuet. Tapi meunyoe memang keu ubat, kadang-kadang meunyoe hana geuikat duroh, geuikat. Ha? Ya, nyan mungken meunyoe niet keu ubat, ngat bék duroh igoe geuh, sabab nyang meuhana geubeureukat hanjeuet duroh, nyan mungken hana hareuem. Tapi meunyoe keu lagak, nyan dosa teuh. Ya, saban geudong tamong salon, ha, hana rida keu itam geupeuputéh. Ya, inoe kan serba palsu kan? Idong pesek jeuet dimancungkan. Ya, bak icok asoe punggong. Isi nyang dioperasi. Cok bak asoe bak punggong dioperasi, tipék bak idong. Nyan dilem, dipeuubat segala macam sehingga ka jeuet mancung. Ya, man hana meuri, kita kala hana meuri. Teuntang mancung droe. Ureueng teupeue pasék jameun bagi teupeue nyan mancung ipeugét. Tapi bak droe geuh meuri, bak droe geuh. Ya, peue meuri, mungkin ho lagèe jak bèe punggong nyang bak idông. Ya, sabab icok asoe punggong.